Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál, husu polísia atu halo investigasaun no prosesa autór sira ne'ebé deskonfia envolve labarik-feto na'in-neen iha prátika esplorasaun seksuál. Hanesan ema sente la konfortavel atu rona sasán sira. Segundu, polísia, PNTL, tenke halo atuasaun para depois ema sira autór sira-ne'e responsabilidade sira-nia aktu. Ne'e krime, krime ida ke ita haree viola ema nia direitu, ne'e. I apalagi autór sira-ne'e ita-nia inan-feton sira mak halo ne'e. Mas agora ita-boot sira mak tenke esplora. Labele husu ami-nia komentáriu de'it, jornalista sira mak hasai be imi-nia, ne'e para depois bele. Tanbasá, buka motivu, kazu ne'e saida, tanbasá mak iha tranzasaun, tanbasá mak iha atividade ne'e. Tanba servisu la iha, ou tanba ne'e, tanba sé, tanba nesesidade. Para, mas agora ida-ne'e krime. Krime, tenke atua. Sé maka atua ne'e polísia. Ou mós sidadaun sira ne'ebé hetan, i tenke fó informasaun, identifika para depois bele hakotu tiha rede ne'e. Rede krime organizadu. Ne'e perigu ba ita-nia nasaun, ba ita-nia integridade hanesan umanu, hanesan Timor, hanesan ema katólika, ita rona sasán sira-ne'e. Ita sente moe fali. Maksudnya, maibé tenke buka investiga motivu ne'e saida.